Ҡаршы алығыҙ сәхнәлә Бөрйән районы коллективы. Мин затымды, ҡатил батша атымды. Кеше түгел был илдә, мин биләгән һәр ерҙә. Ҡошо-ҡорто, йәнлеге ишетеп тә, күреп тә, күрендәге үлеп тә, аңлағанын беләһең. Ҡыҙым әйткәс бармайынса, нимә илап тораһың? Нимә илап алаһың? Бармай ваҡыт һуҙаһың. Батша тигән нәмәне, кеше һуйыр йыланы, ишетеп тә, күреп тә, нисә йылдар йөрөп тә, һис бер ерҙә күрмәнем, барлығын да белмәнем. Мин ят йыла белмәйем, үлем тигән яуызды үлтерергә эҙләйем. Бындай тинтәк һайлама, күҙен юҡҡа талдырып, юҡ кешегә ҡарама. Ҡайтсы, ҡыҙым, ҡайт әйҙә, һарайыңа кит әйҙә. Ҡорбандарҙы тотмағыҙ. Ирен утҡа атығыҙ, был егетте бағалап, аҙаҡ миңә илтегеҙ. Мин күренмәҫ үлемде юҡ итергә сыҡҡан. Ҡан ҡойоусы батшана кеше ашар тиеүҙән бар кешене ҡотҡарыу. Йән шишмәнән һыу алып, үлгәндәрҙе терелтеү өсөн тыуған батырмын. Үлем эҙләп йөрөһәң, ҡанға уғаҡ тимерһәң, күрһәтегеҙ үлемде, танытығыҙ илемде. Үҙегеҙ әрәм булған, үҙегеҙҙән көслөрәк берәй хайуан һайлағыҙ. Сығарығыҙ үгеҙҙе. Атаҡайым, атаҡайым, ҡуйсығыҙ, юҡта әле мин әле. Миңә абайлап үҙеңсе, миңә биргән хужаң бар. Был егетте һайланым, кейәүем шуғылланым, һөйләшергә егеттең нисә айына ҡорманым. Егет! Атай! Атай! Кеше көсөн күрҙең һин, хәлһеҙлеген белдең һин. Кешегә мөгөҙ сайҡама, еңермен тип айҡанма. 18 мең сығарҙым. 14 ине. Инде азат барығыҙ, ил йортоңа ҡайтығыҙ. Башлыҡ һайлап, ғор йәйеп, байманлыҡта ҡалығыҙ. Һеҙ барығыҙ ҙа ирекле. Артабан Дыуан районының Тимербай Йосоп исемендәге лицей-интернат командаһы сығыш яһай. Ҡурҡмағыҙ, мин киләмен йыраҡтан, үҙем тыуған торлаҡтан. Үлем тигән яуызды үлтерергә уйлайым. Әйҙә, яҡын килегеҙ, ил хәлдәрен һөйләгеҙ. Ай, егетем, белһәң һин, беҙҙең илдә булһаң һин, батша эшләгән эштәреңде күрһәң һин, ҡатын-ҡыҙҙы, ир-атты, айырмаҫтан йәш ҡартты, ҡулын аяғын бәйләп, арыуҙарынан һайлатып, йылда бер ҡат һарайына алдыра. Ҡыҙҙы күлгә һалдыра, ирҙе утҡа яндыра. Бына мин дә ут бала күргән өсөн донъялар. Дүртеһен һайлап алдылар, бишеһен һыуға һалдылар. Улар торған ерҙә дүрт яҡтан да диңгеҙ уратҡан булған. Шуға күрә батша янына кеше манзараһы белән килмәгән. Тора-бара был икәү, ике улы булып киткән. Өлкән туған олоһо, Урал булған кесеһе. Бүтән кеше күрмәйенсә, тик йәшәгән дүртеһе. Ауырыу, һыҙлау күрмәгән. Үлем барын белмәгән. Барлыҡ нәмәгә үлем, үҙебеҙ тип һанаған. Улар һунарға йөрөп, көн күргән, балыҡ тотҡан, йәнлектәрҙең ҡанын эскән. Әммә бала үҫеп еткәнсе, үҙе йәнлек тотҡансы, ҡан эсеүҙән уларҙарын тыйғандар. Атай! Атай, Егет дә булган кыз, кунагыз катма. Мин кушканчы эшләгез, мин биргәнне ашагыз. Сабага суында, ана, гафу итсәгез. Кабырсакка тутырган кандан авыз тартыгыз. Яра барыгыз, кунагыз. Әйдә, Сәхәп, кунарга барайык. Әйдә, Сәхәп. Улым, Әсә менән икәүләп киттек кунарга. Кабатлап әйтәм, шуны кабырсактагы канны эчә күрмәгез берүк. Ярай, атай, борсолмас. Ярай, атай, ярай. Урал, әйдә уйнап алыйк. Әйдә. Шулай итеп, улар үлемдең ҡайҙа икәнлеген һорарға киткәндәр. Собрал тебя патшаның, һамай тебя ҡаланың. Ах, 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 нет, һеҙҙә донъя ҡошо бар. Һеҙ әҙәмсә һөйләшә, уның ҡурҡышымы? Алтын сәсем тарҡаған, бөтөн илде нурға күмәм, көндөҙ ергә нур һибәм, кисен айға нур бирәм. Ебәрегеҙ һеҙ мине, үҙ илемә ҡайтайым, Йәншишмәнең тау юлын һеҙгә әйтеп китәйем. Самсрау батшаһыны, Йәншишмә, хана, хана, ай, шүргә, урау. Ебәрәкме әллә? Бөгөн кис тамаҡ һыйлы булмаҡсы. Тамаҡ тиеп, ағайым, үлемгә юл ҡуймай. Эшләмәм тип кешһәм дә, йәнем ҡайып ҡуймай. Боҙмайым йоланы, үҙе лә алайым, башын үҙем ашайым. Ашатмайым! Аҡҡош, йәншишмәнең, йылан эҙләп сығырмын. Аҡ үҙең тос тос әле, булыр ни аш әле, тос күҙеңә алданып, тораһың әле хан күреп. Миңә уң яҡҡа, миңә һулға китергә. Донъяла мәңге ҡалыр эш, ул да булһа яҡшылыҡ, күккә лә осор яҡшылыҡ, һыуға ла батмаҫ яҡшылыҡ, утҡа ла янмаҫ яҡшылыҡ, телдән дә төшмәҫ яҡшылыҡ. Конкурста дауам итә Өфө ҡалаһының икенсе һанлы Smart полилингваль күп профилле гимназия командаһы. уҙам һанаһаҡ, һәр нәләрҙе ҡараһаҡ, ҡан да эсмәй, ит имәй, берәүҙең йәшен ҡоймай, ҡайныһы тамыр ашап, ҡайныһы үлән емшәп, йыртҡыстарға ем өсөн, балаһын үсесләнен, барыһы да беләлер, уларға үлем, үлем ят түгел, ҡан булған, ил ингән, береһе лә дуҫ түгел, йыртҡыслыҡты бөтөрәйек, яңғыҙ ҡалған үлемде бергә эҙләп үлтерәйек, әйҙәгеҙ! Донъяла мәңге ҡалыр эш, донъяны әңге, донъяны матур төҙөгән, баҡты мәңге биҙәгән, ул да булһа яҡшылыҡ! Күккә лә осор яҡшылыҡ! Һыуға ла батмаҫ яҡшылыҡ! Утҡа ла янмаҫ яҡшылыҡ! Телдән дә төшмәҫ яҡшылыҡ! Ниндәй матур донъя! Oğlum! Сөйкөлә? Oğlum! Oğlum, һин ҡайҙа? Мин бында! Һин бында? Ҡайҙа? Мин бында! Юҡ, һин түгел. Алдашма һыу папағы. Әгәр Һылыуҙы саҡырып сығармаһаң, Балҡантау башына алып менеп китәм мин һине. Балҡантауға? Хәҙер толпарыма арҡыры һалам да Балҡантауға апарам. Толпар, зинһар, ҡыҙған, мин таҙа кибәм, үләм. Һин генә һыуығыҙҙы саҡыр. Һыуһылыҡ минең тинем дә инде. Шулаймы ни? Улайһа киттек Балҡантауға. Баҡ, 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 ҡотҡарығыҙ, ҡотҡарығыҙ, алырҙар, ҡотҡарығыҙ. Ебәрмәм һуҡырҙы. Торған ерем ер түгел, атам һыҙға тиң түгел. Һыуҙа үҫкән һылыумын, ер унда тиң түгел. Тоттом, тота алманым, тоттом, ебәрә алманым. Икәү бергә булайыҡ, бергә тормош ҡорайыҡ. Ҡаршы алығыҙ һеҙҙең алдығыҙҙа 18-нсе һан аҫтында Асҡын районының Иҫке Ҡаҙансы ауылы урта мәктәбе коллективы ҡаршы алайыҡ. Әле арҡаһынан алып кит, аяҡтарын бәйләйем, ҡанын ағыҙып алайым. Һин үлергә сыҡтым мин, ер ҡошонан түгелмен, йәшәй торған илем бар, илһеҙ етем түгелмен. Бар ҡоштарға баш булған, Самрау атлы атам бар, әле лә батша атайым, ебәрегеҙ мине, үҙ илемә ҡайтайым, хозурына һуғылған. Ҡояш тигән әсәм бар, ебәрегеҙ мине, атам барыбер табыр ул, килеп яулап алыр ул. Самрау тигән батшаның Һомай тигән ҡыҙы. Был кем? Телгә килде ҡошоғоҙ. Хас әтәм һөйләшә. Ҡолаҡ ҡолаҡ бар. Алтын сәсем тарҡалған нурға инде күмәмен. Көндөҙ йөргән нур икән, кисен айға нур икән. Ебәрегеҙ мине, илемә ҡайтайым, йәшләрем һыу булып, йәйтеп китәйем. Батмаҫ яҡшылыҡ, телдән дә төшмәҫ яҡшылыҡ. Бары эшкә баш булып, үҙеңә лә, кешегә лә мәңге йәшәр аш булыр. Афарин. Thank you. Ҡабабаш, мине дейеү урлап алып китте лә, үҙенә ҡол итте. Туғыҙ башлы дейеүҙең туғыҙ балаһына уйнар өсөн мин иртәнән кискә саҡлы йылға буйынан ҡасылдаш ташыйым. Эйе, эшең бик ауыр икән. Ҡара уны, үҙем күтәрәйем. Юҡ, юҡ, егет, минең менән барағы булма. Дейеү һине һиҙеп ҡалһа, шунда уҡ юҡ итер бит. Әйҙә, һылыу, һин алдан атла, миңә юлды күрһәтеп бар. Бына килеп тә етте. Туҡта, шунда ултыр. Дейеү малайҙарының тауыштары ишетелеп тә тора. Ә килеп тә етерҙәр. Тиҙерәк китһәң, яҡшыраҡ булыр ине. Әһә, ул дейеү балаларын ҡыҙыҡ итәйем әле. Еремде, халҡымды һаҡлармын, яҡлармын. Һеҙҙең алдығыҙҙа Бишбүләк районының Ҡанаҡай ауылы урта мәктәбе сығыш яһаны. Аяҡтарын бәйләмәй, ҡанат ағыҙып ҡалайым. Һис ҡасан да күнмәй. Шат булһам да был эштән, мин бер үҙем баш тартам. Тағы ла өҫтәп, шуны әйтәм. Көсө еткән көсөҙгә һис һунарлыҡ ҡылмаһа, әсәнән тыуған берәү ҙә был донъяла үлмәһә, ер уттары, ағастар заңына буйһонмаһа, ҡар көлгә ҡарау төшкәндә йәшеллек һис бөтмәһә, унан беҙгә ни файҙа? Барығыҙға шуны әйтәм: яҡшылыҡ булһын атығыҙ, кеше булһын затығыҙ, яманға юл ҡуймағыҙ, яҡшынан баш тартмағыҙ. Урал, янда ҡайып булырыу, ҡомарлы эш булма, һыуһағандан ҡан эсеү, татлы нәмә булма, атамдар яуға ҡалдырып, көндә икәү ҡаңғырып, аяҡ ҡулын талдырып, беҙҙе өйҙә ҡалдырып, йөрөмәҫтәр ине һунар тип. Урал, әйҙә, булмаһа, ҡабырсаҡты асайыҡ, һәр беренән аҙыҡлап, берәр тамсы эсәйек, ҡандың тәмен беләйек. Атам менән тотамын, мин ул ҡанды йотмамын. Егет булып үтмәйенсә, төп йыланы белмәйенсә, ил гиҙеп бер йөрөмәйенсә, ысынлап та был донъяла үлем яуап күрмәйенсә. Утҡа ла янмаҫ яҡшылыҡ, телдән дә төшмәҫ яҡшылыҡ. Бар эшкә баш булып, үҙемә лә, кешегә лә мәңге йәшәр аш булып. Мәңге үлмәҫ төҫ алтын. Ил илгә ил булып, ил илгә баш булып. Сеҙ кеше, мин, Шүкә, Йәнбирҙене Йәнбикә улы, ҡустым Урал менән тере шишмә эҙләйбеҙ. Үлемһеҙ булырға теләйбеҙ. Урал, ҡустым, мин шундай бөйөк батырҙың ағаһын осратыуға бик шат. Әйе, Урал бөйөк батыр, Атил батшаны үлтерҙе. Йыландарҙың батшалығы. Әллә һин быға шат түгелме? Мин һиңә дан ҡаҙанырға ярҙам итәсәкмен. Тере шишмә ҡайҙа икәнен беләм. Ул Әзрәкәй батшалығында. Әйҙә, киттек. Мин Урал, күпме ерҙәрҙә булдым, күпте күрҙем. Даным донъяға таралды. Көн дә, күккә менә лә, нимәнелер тыңлайҙыр. Ой, Уралым, ни эшләйһең? Мин янамын, белмәйһең. Дейеү, ендәр тупланды, бары бергә йоҡланды. Ил ҡаплаған диңгеҙҙе нисек йөҙөп сығырһың? Батырҙан батыр булғанһың, атаңдай батыр булғанһың. Кәүҙәң бала булһа ла, йөрәгең йәш булһа ла, үҫеп еткәнһең. Атаң яңғыҙ тилмерә, ауыр көндәр кисерә. Егет, төҙ башың алыҫ илдән күренә. Үҙең һөйлә, тыңлайыҡ. Ҡулдан килһә йомошоңа, ярҙамсыңдан булайыҡ. Үҙем мин яҙ булһам да, биш ил барып белдем мин. Береһендә үҙем тыуҙым мин, икеһен йөрөп күргән мин. Ҡалған тағы икәүһен күргә тип сыҡтым мин. Үҙе күҙгә күренмәҫ үлем тигән яуаз бар. Шуны табып үлтереп ил ҡотҡарыр янға. Һеҙҙең дә үлемдән ҡотолорға юл бар, тип ишеткәйнем иптәштәр. Үлем яуы булып батыр булыр ул, барын баш эйҙерҙе. Шаһым, сана эҙләйем, Самрау ҡошто аҡылды Хизбуллаға. Урлайым Самрау ҡошто ҡыҙы, үҙемә тартып алайым аҡылды. Бәхет килтерһен донъяларға яҡшылыҡ. Ярҙан солтан булайым. Кем йәп-йәш булһам да, 5 ил барын белдем. Береһендә үҙем тыуҙым. Ҡалған дүртәүһен урап сыҡты. Һеҙҙең илдә үлемдән ҡотолоу бар икәнен ишеткән инем. Эйе, егет, беҙҙең илдә үҙен берәү күрмәгән, дейеү ҡаплап торған йән шишмә. Тик минең һиңә йылан илен үткән ергә шартым бар. Әйтсе һылыу шартыңды. Һин бөтә донъя ҡош төҫөн үҙ өҫтөндә биләгән бер ҡошто табып, бында алып килә алһаң, мине ярҙам күрерһең, йән шишмә һыуын алырмын. Мин үлемде табып юҡ итергә сыҡҡан батырмын. Минең шартымды үтәрмен. Әммә уға ҡаршы минең үтенесем бар. Яуҙа яуҙаш, юлда ҡорҙаш булырҙай бүләк һорайым һинән. Ул бүләге ни булыр? Әзрәҡәндең дейеүе 1000 йыл ҡыуып китә алмаған. Миңә әсәйемдән һәм бары тик үҙем һөйгән егеттән аҡбуҙ толпар бүләк итәм. Оло туйҙар ҡылайыҡ. Ныҡлы ғаилә ҡорайыҡ, түле булып, яралы. Илебеҙҙе ҙурлайыҡ, илебеҙҙе ҙурлайыҡ. Шулай, егет тә балаҡтыр, үҙебеҙҙең ҡараҡтыр, эшләр сағыбыҙ үтмәгән, быуыныбыҙ ҡатмаған, ҡулға суҡмар тоторға, бушҡа шоңҡар сөйөргә, әле арыҫлан менергә, билгелеге китмәгән. Мин ни бирһәм ашағыҙ, мин ни ҡушһам эшләгеҙ. Ҡабырсыҡҡа тотонған ауыҙ тартығыҙ. Күҙәтсәң белән ауға барабыҙ. Тағы бер ҡабатлап әйтәм шуны. Ҡабырсыҡтағы тотонған ҡанды эсә күрмәгеҙ дөрөҫ. Ағай тигән ағай, ағай тием ағай, тез ебәр, тез. Ә, шулай тип тотор. Атам ҡошон тотамын, үҙем хәҙер йотмамын. Егет булып етмәйсе, төп йыланы белмәйсе, ил гиҙәп бер йөрөмәйсе, ысынлап та донъяла. Үлем юлын күрмәйсе, суҡмар алып ҡулыма, һис бер йәнде ҡурҡмамын, көлөп торған ҡандым, ҡабырсаҡтан йотмамын, йыртҡыслыҡты бөтөрәйем, яңғыҙ ҡалған үлемдә бергә эҙләп ултырайым. Әйҙә үлемде табып үлтерәйек. Әйҙә, әйҙә, атай, әйҙә. Батыр булып, даныл, инде бында килгәнһең, тынылдың иленә килеп ояҡ баҫҡанһың. Инде ник ауыҙлайһың? Беҙҙең теләк шунда икәнен аҙыҡ белмәйһең. Әйҙә, ҡыҙылға яу ҡосайыҡ, аҡбуҙатын алайыҡ, беребеҙ таяҡ тотар, беребеҙ аҡбуҙ менәйек. Бөтә илдә баш булып, барыһынан баш булып, көслө батша булайыҡ. Кеше булһын затығыҙ, яманға юл ҡуймағыҙ, яҡшынан баш тартмағыҙ. Эй, егет, төҫ башы, алыҫындан килә. Эйе, бик алыҫтан киләм мин. Беҙҙең яҡҡа килеүҙән теләгең барлыҡ килә. Үҙең килгән, тыңлай. Зат килһә, йомошоңа, ярҙамсыңдан булай. Үҙем йәп-йәш булғанды, 5 ил барын белдем мин. Беренә үҙем тыуҙым, икеһен йөрөп күрҙем мин. Атайым! Ҡоштар батшаһы, Самрауҙың ҡыҙы мин, Айҙың туған, ҡояш ҡыҙы. Апайым Һомай менән бер туған. Айһылыуҙың ҡайтҡанын, тигеҙ менән ҡасҡанын берәүгә лә әйтмәгеҙ. Хәҙергә сер тотоғоҙ, дөйөм белһә яу асыр, һис уялмаҫ ил баҫыр. Айһылыу ҙа йонсоған, күп ҡайғынан борсолған. Айға барһын ҡунаҡҡа, саҡырырбыҙ ғәрәптә. Әйҙәм бит һине, егет, батша кейәүе булдың бит. Әйҙә һарайға, егет. Әйҙә һарайға, егет. Йола буйынса кейәү булдың беҙгә. Батша ҡыҙы көтә һине. Мин йоланы белмәйем. Эш аҙағын күрәйем. Аҙаҡ барһам барырмын. Ҡыҙҙы эҙләп табырмын. Егет, һине һайланым. Һарайыма барырға. Алма биреп ыманым. Мине тиңгә алманым. Һарайыма барманым. Бөтә ҡолдар алдында ҡара иттең йөҙөмдө. Быныһы һарайға барыр, быныһы ҡорбанға булыр, быныһы тешен ҡарар. Ҡайһы ырыу егеттәр минең ҡыҙым хурланған. Эй, егет, һин затымды, ҡатил батша атымды. Кеше түгел был илдә, мин теләгән һәр ерҙә ҡошо, ҡорто, йәнлеге. Ишетеп тә, күреп тә, күрендәге үлек тә аңлағанын белә. Ҡыҙым әйткәс бармайса, нимә уйлап тораһың? Ниндәй йолан булаһың? Батша тигән нәмәне, кеше һуйыр йоланы ишетеп тә, белеп тә, нисә йылдар йөрөп тә һис бер ерҙә күрмәнем. Барлығын да белмәнем. Мин яңғыҙ һөймәйем, үлем тигән уҙҙы үҙергә әйтмәйем. Кешегә мөгөҙ сыҡама, еңермен тип уйлама. Тәңре бирмәҫ ярҙамды, беҙгә егет атҡарҙың. Инде егет нишләйек, ниндәй бүләк бирәйек, ни тип әйтеп ҙурлайыҡ? Һис бер ҙурлыҡ кәрәкмәй, ил батыры шул булыр, кеше һөйөр ир булыр. Һеҙҙең шатлыҡ минеке, минең шатлыҡ. Мин Урал, донъялағы яулығы менән дан алған ҡатил батшалар юҡ ителсен. Ҡыҙҙар егет ауылдыҡтар йөрөп йәшәгән халыҡ киңгә сыҡты. Хөрмәтле жюри әгъзалары, килгән ҡунаҡтар. Ошоноң менән Урал батыр йәш сәсәндәре төбәк-ара конкурсының сәхнәләштереү этабы тамам. Барлыҡ ҡатнашыусыларға сағыу, матур сығыштары өсөн рәхмәт белдерәбеҙ һәм барығыҙға ла уңыштар теләп ҡалабыҙ.